Bonzour. Azordi mo zistwar so tit se Miliar, lamizer ek lamor. Sa zistwar la, se enn ka ki souvan nou trouve kot dimoun pov inn vinn ris enn sel kout, apre zot retom dan enn gran lamizer. Dan lane 1980, enn misie ti gagn enn de bann pli gro kagnot dan listwar lotri sportif italien ki ti apel Totocalcio. 3 miliar 300 milion lir italien, ki fer plis ki 80 milion roupi morisien. 5 an apre misie la gagn lotri, li mor dan lamizer an desam 1985. Enn trin inn bat ar li dan lagar trin Milan. Rosario Leonardi ti enn Sisilien, 37 an. Li ti koumans investi enn parti so larzan dan trwa apartman ek enn magazin dan so lavil natal. Apre, li'nn al dan kote indistriel. Li'nn aste enn vila dan Milan ek enn linprimri. Samem ki'nn al koul so bato. Li'nn bizin vann tou seki li ti ena. Li ti'nn fini gagn tou, me li'nn perdi tou. So larzan ek so lavi. Sa fer nou pans enn parol ki Zezi ti dir dan Matie sapit 16, verse 26. Ki serti enn dimoun gagn lemond antie, me li perdi so lam? Non, fode pa ki nou dezir bann bien teres. Nou bizin dezir bann trezor eternel. Bann trezor dan nou lemond la, se bann foste. Larzan, se enn serviter, pa enn met, ki par laswit kapav vinn enn tiran. Rod bann vre valer, rod viv kouma Zezi Kris, ek lerla zot pou vinn ris. Zot pou resevwar lape, lazwa dan zot leker, tou seki zot napa kapav aste ar zot larzan. Bondie donn nou tou sa gratis ar so lagras, parski li kontan nou e li anvi revel li a nou. Bondie beni zot. A biento. Si zot anvi dekouver plis lor seri Enn zour, enn zistwar, al lor sit www.365histoire.com. Mo bann kamarad, zot santi zot ankouraze par sa video la? Ena ankor boukou zoli zistwar baze lor bann fe reel lor mo sit web ki bien aksesib. Ena osi sink liv 365 istwar ki disponib lor papie ou an dizital. Pa tarde, pas zot komann zordi mem, livrezon a domisil san okenn traka. Si zot ena kestion, ekrir mwa lor contact@365histoire.com. A biento.